авторитетті ғайнендегі. Бұл директор вазифаны өтпілігі алуын өсін тәлхедіне қотлайбын. Еңір болмаған ішігілді ұлыштар тілейбін. Зор рахмет қабдар. Не үшін директор болырға ризалыштығыз? Біріншісінен, мені бұнда өҙебеҙҙең гимназияның коллективы хуплап сыҡты, тәҡдим иттеләр. Мин оларҙың тәҡдимен кире ҡағырға ҡаҡманым инде. Миңә ышанып ҡарағастар, мин риза булдым, ризалығымды белдердем. Сөнки гимназияны беләм, гимназияла электән эшләйем бит инде 2004 йылдан. Шуға күрә ризалаштым. Башҡорт гимназияһы нисәнсе йылдан алып эшләйһегеҙ? Башҡорт гимназияһында 2004 йылдан алып эшләйем. Әммә ләкин әйткем килә, 95 йылда мәктәптә асҡан ваҡытта, мин 5 класста ғына уҡый инем ул ваҡытта. Ул ваҡытта Зөбәржәт Ахмадовна минең класс етәксе ине. Беҙ гимназияны асырға бергә килдек. 95 йылда был бинала түгел инде мәктәп, ул садиктың бинаһында ине, балалар баҡсаһында. Шунда мин 5 класста уҡығанда шиғыр һөйләп, астырыуға ҡул һалдым тип әйткем дә килә. Шунан 97 йылда уҡырға килдем мәктәпкә, ошо именно гимназияға, Башҡорт гимназияһына. 97 йылдан алып 99 йылға тиклем 2 класты ошонда бөтөрдөм. 8-9 класста уҡыным. Шунан һуң практикаға килдем, шунан һуң эшкә килдем. Тимәк, минең гимназияма тормошом бәйле. Һеҙ бала саҡтан кем булып эшләргә уйланығыҙ? Бала саҡтан мына тағы ла Башҡорт гимназияһын унда юҡ ине бит инде, башҡорт кластары ғына асыла ине. Ул ваҡытта Зөбәржәт Ахмадовна өйҙәргә йөрөп класстар набирать итте. Мин 14-нче гимназияла уҡыным ул ваҡытта. Шунда беҙҙең матур уҡытыусылар уҡытты бит инде. Уҡытыусылар һораған ваҡытта итләйем, һорайҙар бит инде. Кем булғың килә? Мин шунда уйламайынса уҡытыусы тип әйттем. Бына шул беренсе хыялым шул булғандыр. Ысынлап та тормошҡа ашты. Әлегә ниндәй маҡсаттар менән янып йәшәйһегеҙ? Әлеге ваҡытта мына Башҡорт гимназияһын күтәрергә беҙ әлеге ваҡытта бит инде Башҡорт гимназияһы һәр ваҡытта ла телдә, городта ла, республикала ла беләләр. Шуға күрә беҙҙең шул планканан төшмәҫкә беҙҙең гимназияны популяр итергә, хәҙерге яңы форматта йәшәргә тип әйтәйекме, яңы ынтылыш менән алға һәм яңы үрҙәргә иҙәргә. Шундай маҡсаттар, башҡорт рухлы, башҡорт моңло балаларҙы үҫтереп, үҙебеҙҙең гимназияға ярашлы, гимназияның алдынғы уҡыусыларын тәрбиәләргә шундай маҡсат ҡуйған. Зилә Рәхимовна, һеҙ мәктәпкә ниндәй үҙгәрештәр индерер инегеҙ? Үҙгәрештәр, тәҡдимдәр бигерәк тә күп инде ул. Уны мына хәҙерге ваҡытта башҡорт телевидениеһы арта бит инде. Башҡорт телевидениеһын арттырыуға ла беҙҙең ҡул һалырға кәрәк тип уйлайым. Сөнки шундай матур ҡыҙҙар, егеттәр үҫәләр, үҙебеҙҙең башҡорт рухлы бит инде. Һеҙгә бына өмөтләнеп беҙ ҡарайбыҙ бит инде. Шуға һеҙҙе лә телевидение аша күрһәк, үҙебеҙҙең телевидениены үҫтерһәк, радиорубканы булдырһаҡ. Элек була торған бит инде радиорубка, хәҙерге ваҡытта юҡ, шул радиорубка эшләп килһә. Беҙҙең үҙебеҙҙең телеведущийҙар, әлеге ваҡытта күрәһегеҙ күп кенә уҡыусылар бар бит инде, телеведущий булып янырлыҡ. Шуға шундай маҡсат менән шундай тәҡдимдәр индерер инде дип уйлайым. Был урынға етер өсөн һеҙ нимә эшләнегеҙ? Был урынға етер өсөн директор урынына тип әйтәбеҙ бит инде. Директор урынына етер өсөн мин күп эшләнем уҡытыусы булып. 2004 йылдан ябай математика уҡытыусы булып эшләнем, көнө-төнө ошо мәктәптән ҡайтышмай. Шунан 16 йылда мин директор тәрбиәүи эштәр буйынса директор урынбаҫары булып эшләнем. Былтырғы йылда уҡытыу эштәре буйынса, уҡытыу һәм тәрбиәүи эштәре буйынса директор урынбаҫары булып эшләнем. Шуға күрә унан алдағы йылдарҙа мин правком етәксеһе булып эшләнем гимназияның. Ошо урында
урынга итер өчен күп эшләнде дип әйткем килә. Ябай укытучы булганда, үзегезне директор вазифаһында итәкче булып китерһегез дип уйлай идегезме? Юк, ул вакытта уйламайм Назгөл. Сынап әйткәндә, бәләкәй вакытта хыялым бар иде менә авылга кайтып, авылдагы мәктәпкә директор булып кайтырмын, я укытучы булып кайтырмын дип. Укытучы булып эшләгем килә иде. Асыллап та мин үземнең һөнәремне яратам, балаларны да яратам, үземнең предметымны да яратам, математиканы гомер буе шул математика дип яраттым, тактала язарга яратам, шуңа директор булам дип мин уйламай торгайным. Быел ондай форсат дип әйтәйекме, тәҗрибә тупларга булгас, ризалыкты белдердем. Үзегезнең коллегалар турында нимә әйтә аласыз? Безнең коллектив бигрәк тә яхшы дип әйтәм. Алар нык һәйбәт, тырышчан, эшчәннәр, һәр әйткән нәмәне yetkirәләр, үзләренә барып yetkirеп куялар. Бигрәк тә татулар, бердәм, бер үздән дип әйтәйекме, гадел, талапсандар үзләренә лә, укучыларына ла, ата-әсәләргә лә бигрәк талапсан, башкорт рухлы улар, гимназия дип янып торалар, көйүп торалар, һәр вакытта ла гимназиясенең тормышыннан кайнайдар. Гомумән улар бигрәк тырыштар, әүдемдәр, бөтә яклап уңган дип әйтәйекме. Коллегаларым менән мин горурланам. Мин бик шатмын шундый коллективта эшләгәнемә. Белем кимәлен күтәрү өчен укытучылар нимә эшләй? Белем кимәлен күтәрү өчен улар бигрәк күп әйберләр эшләйләр, бигрәк күп укыйлар, самообразование белән шөгыльләнәләр, һәр курсларга йөриләр, курсларга язылалар, хәзер дистанцион курслар бигрәк күп бит инде. Балалар белән күп эшләйләр, ата-әсәләр белән һәр вакытта бәйләнештә, класс итәкчеләре белән бәйләнештә. Сәгать 5-кә, 7-гә тиклем укучылар белән эшләргә мөмкинлекләре бар. Һәр вакытта ла интернет селтәрендә укучылар белән бәйләнештә бит инде улар төрле мессенджер аша аралашалар. Һәр вакытта диярлек уларга шылтыратып, бөтә төрле мәсьәләләр белән шөгыльләнергә вакытлары бар. Бер вакытта ла юк дип әйтмәйләр, һәр вакытта ла менә сифат кимәлен үстерүгә бик күп көч салалар. Һезнеңсә директор нинди булырга тиеш? Минеңсә, әлеге вакытта директор ул заманса булырга тиеш, креатив булырга тиеш һәм нисегрәк әйтәйек, бuna балалар белән укытучылар белән бердәмлектә көч дип әйтәләр бит инде, бердәмлектә булырга тиеш, бер вакытта ла эштән куркмаска, яңа үрдәр, яңа ысулдар кулланып, яңа методик карашмалармы, шуннан креатив әйттем бит инде, креатив булырга тиеш, шуңа мобильный, креативный дип әйтәйек, шундый булырга тиеш. Һезнеңсә балаларда башкорт рухын үстерер өчен нимә эшләргә кирәк? Минең уйлавымча, был бигрәк тә матур һорау. Башкорт рухлы булыр өчен без ысынлап та үзебезнең күңелдә шул рух тойгыһын булдырырга кирәк бит инде, аны үстерергә кирәк. Шуның өчен балалар менән күп эшләргә кирәк, төрле саралар үткәрергә башкорт телендә, линейкаларды башкорт телендә алып барырга, башкорт рухлы йырдар, башкорт биюләрен куярга, үзебезнең балаларды шундый юнәлдә эшләргә. Балалар менән генә түгел, уларның ата-әсәләре менән дә матур итеп эшләргә кирәк. Укытучылар, балалар, укучылар шул үстаган дип әйтәйек, үстаган эшләп килергә тиеш. Ярай, интервьюгыз өчен зур рәхмәт. Һезгә эшегездә тагы ла уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт кызлар. Хөрмәтле коллегалар, кадерле укучылар, ата-әсәләр, һезне ысын күңелдән гимназиябызның 25 еллык юбилей менән кайнар котлыйм. Һезгә, безгә исәнлек, һаулык,
оҙон ғүмер, сәләмәтлек, уңыштар теләйем.